Malam keladirna leman Tuhan, Ia pengarapan si tuhu. Nembalah man Tuhan, alukur meriah, dahilah ku ada pada pena, jana rende meriah. Malam keladirna leman Tuhan, Ia pengarapan si tuhu. Ula lupa maka Tuhan kabdi bata, Ia mesti nepa kita. Makasih kerajaan nakap kita ka bangsana, kita ka berarasana. Malam keladirna leman Tuhan, Ia pengarapan si tuhu. Sebab Tuhan mahuli, dengan tetap Ia erkeleng ate, Ia setia, tetap rasa lala. Malam keladirna leman Tuhan, Ia pengarapan si tuhu. Haleluya, haleluya, haleluya. Aku mempermakan si tuhu kata Tuhan, ku tandai ngebiri-biringku, janai tandai biri-biringku mengaku. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesus ras di bata Bapa sadakap. Aidama sini peseh pedah di bata ibas wari minggu pasca si pempatkan eda. Sekala ketua OMK ras sekala guru sekolah minggu tambah ka sekala nari pertua radu-radu ngelamar dahin ateina jadi si ermakan kambing i datas deleng si muganjang. Empu kambing-kambing enda iujina lebih kala enda teluna alu nuruh ia berkat teluna guna mempermakani 1000 kambing datas deleng. Wari kedua kan nusur ketua OMK perban laya tahan nganggeh bau kambing ida. Wari petelukan nusur ka guru sekolah minggu, ia pela ngasut nganggeh besungna bau kambing ida ke. Wari pempat kan 1000 na kambing dai nusur deleng nari. Bapa nandai turang rasemina. Yesus kap permakan si tuhu mahuli. Labo enda
biri-biri sinandai permakanna, tapi Yesus kap sinandai kerina biri-birina. Perban siekap maka i begikan biri-biri enda sorana jana i ikut kena Yesus. Perbahan ikut-ikut na Yesus maka ia lo kena kegeluhan si rasa lalap. Janah kerina biri-biri enda sada pela benai serasa lalap. Janah se pela banci muat biri-biri enda ibas tan Yesus nari. Kerina biri-biri neda aman. Labo perban icikep na Yesus alu mekes-kes. Tapi perbahan biri-biri enda nga sini cikep Yesus alu teguh. Lalu pinangkau entah pe serigala, entah pe beruang si ngasup muat biri-biri enda ibas tan Yesus nari. Lid kap jaminan maka pinangkau sada pe labu banci muat nentapkan biri-biri enda. Dahin Yesus enda ijamin persadanna si pelcik enteguh ras bapa. Persadan anak ras bapa janah pe kemuliaan di bata bapa enda jadi bukti. Maka Tuhan ta Yesus la pernah talu jagai krina biri-biri. Janah kita perbansi aman kita. Tan Tuhan Yesus ras tan di bata bapa ngelakaukan pendahin si seri. Mekap jagai ngep kep biri-biri. Di bata bapa ras anak mekap bapa ras Yesus sada kap tujunna jana sada pendahinna. Jana ia kapai ersada tuhu-tuhu. Tapi lebihan asasi nggonai petangkas Yesus maka ia ras di bata bapa ersada tuhu-tuhu ibas biak nakin. Turang ras senina kekelengan Yesus ta singenanami kini seran matei enda labo perban ia talu labo perban keganasan penguasa adalah i pebetakan Yesus jinenga i sepela banci muat kesahna ibasianari ia ngensabanci mereka kesahna alu ukurna alunggit adilah yang git lo banci ICP munuh Yesus. Ia mekap si rekuasa mereka kesahna jana rekuasa kape ia muat samulihi. Labo sada pejel masih ngasup si banci munuh Yesus sope denga ibrekena kesahna sueras praten na jini. Sebab piga-piga kali kala sinteram atena munuh Yesus tapi langasup perban paksa na lenga busur. Yesus isilangkan kencasiye ipakei di bata bapa. Endam tuhu-tuhu tanda buktina maka Yesus sada ras di bata bapa. Maka Yesus lalap ngemenang la pernah talu. Reh belinna usaha jelma guna engkernepkan Yesus. Reh teridah tangkas nama gegeh kekelengan Yesus guna mempermakani biri-birina. Tempat-tempat menang akap kalak Yahudi tupung isilang kena Yesus janah matai lanair kepas tempat-tempat. Situhuna ka
penguasa-penguasa si menuhi Yesus enda ipakai di bata Bapa jadi alat gunan sidahkan kemuliaan di bata Bapa. Ia lagu ngasup rebahan lain asangkan sudah. Ia ipakai jadi alat bunuh Yesus. Janah sekubas paksa genduari enda pe. Yesus lalap nge i ayak-ayak kalak. I isak-isakkan kalak. Ate kalak ibuluh namin pedua kalikan. Janah ajar-ajar Yesus singikutkan Yesus pe lalap ngenda yelis-elis i ayak-ayak. Kenca Yesus mepaksana Paulus ras Barnabas pe. Ate kalak igas-gasi kalak. Ate kalak balbali ia i Antioquia i Psidia. Tupung iberitakan na Yesus. Kalak sir kuasa enda nulak kalak enda dua. Tuhu payo i pelausna Paulus ras Barnabas tempat-tempat ia menang. Tapi di batang sirdahin di basilepe. Turang rasenina kekelengan. Sada pengonjar si seri banci teridah ibas perbahanan si pelain-lain. Nina lit nai baginda. Sangana lit kunjungan kenegaraan Uni Soviet nai ku Amerika Serikat. Berjengili duana kepala negara enda karena isekin perwira pengawalna si Setiana. Perjumpaan enda terjadi deher ras air terjun Niagara, maka sepakat ya duana guna mencubai perwira enda selalu nuruh perwira enda lompat das nari ku air terjun enda. Perwira pengawal Amerika dinamis aku langgit. Sebab lit keluarga ras anak-anak. Tapi perwira pengawal Uni Soviet misi lompat terus minum terus. Jangan menam-menam mati, tapi lah suruh mati. Maka coba iorati kala. Kam gua mau kepanggal kam git kam mis lompat. Nina Presiden Amerika Serikat. Reh nina perwira pengawal eda ngalui. Sebab akulit keluarga ras anak-anak. Alasan na nulak ras alasan git dalin kenca seri. Kita pekrina. Banci si orati kupusuk ta si bagus. Engkai kin maka kita kini te kenang dagi Yesus. Eda banci melala rupana jabatan. Tapi sada si penting enu. Rekini teken kita nangdangi Yesus sebab itandai Yesus kap kita tuhu-tuhu. Perbani tandai nama kasih begi sorana ngit kita ngikutkan iya. Yesus kap permakan si tuhu-tuhu. Sinjamini kegeluhan si rasa lalap kempak kita. Maka Johannes pendaibas ogensi pedua kan itatapna perpulungan rarasan kalak-kalak sirkini teken singgo ngelewati kini seran te nang dang Yesus remeriah ukur malam ate ibas perpulungan. Yesus lalap menjagai kita, janah ngasup menjagai kita. Bagai pengasup mabai kita kubas kemalaman ate si tuhu-tuhu perbahan ersada ia tuhu-tuhu ras di bata Bapa. Paci ebeni kam krina ipasu-pasu di bata sidara sibar kuasana Bapa ras anak ras kesah sibadia. Amin.